La vara ya mañana, ¿verdad? Sí, ya la van a mañana. Sí, pues papá, ya me cansé. ¿Ah? Sí, porque ya me cansé un poco. Ya. Sartas. Karen, ven, mira. ¿Hay más? No, ya está. Ya no. ¿Hay más? Ese guacho vamos a tener que ponerlo bien arriba de la casa de la tía, porque eso va es abajo. Sí. Peligrosaza. Vamos, Nacho, vamos. No, ya no, ya no. Dime, mamá, ¿qué te pareció la camerita? Ahí. ¿Dónde se apaga? Tranquilo, papá, ahorita se apaga.